Asasakka innuttaasut juullisiorluarsimanissarsi neriuutigalugu tamassi ukiortaami pilluakutsooritsi. Ullut nalliuttorsuit inuiaqatigiittut pingaartitagut ullut nalliuttorsuit inuiaqatigiinnut pilluaqqusaasut tipaatsunnermik qujamasunnermillu misigititsisut kingumut eqqaaseqqippaatigut inuiaqatigiittut toqqissisimasumik asanninnermik ataqqeqatigiinnermillu inuuneqarnissatta qanoq pilluarnartiginerinik. Siuliup tamaani pinngortitami imaannaanngissinnaasartumi eqiasuinnermikkut, ikioqatigiittarnermikkut imminullu paarinermikkut aniguisinnaasarsimapput. Aasarlu takuarput Sisimiut eqqaani nunami annertoorujussuarmik ikuallattoqarnerani mobili tigullugu sofamut ingiimiannguaannarluni uparuartorusaarnerminngaanniit akisussaaffimmik tigusaqataalluni ikioqatigiittarnerup qanoq angusaqarfiunerutigisarnera. Tassami qatserisartugut ullorpassuarni ilungersoreerlutik qasusut Maniitsumiit, Avannaata Kommunianiit, Qeqertalik Kommunimiit, Qallunaat Nunaanninngaanniit namminerlu kajumissutsiminnit ikiuuttunit ikiorneqarsimanngitsuuppata nuna annertunerujussuarmik suli ikuallallunilu illuararpassuit annaanneqarsimanavianngikkaluarput. Taamaattumik qulaani pineqartunut aammalu innuttaasunut suliffeqarfinnullu nerisassanik kiffartuussinernik atortussanillu assigiinngitsunik ikiuussimasunut tamanut uummammik pisumik qujanerput matumuuna apuukkusuppara. Ikioqatigiinneq takutinneqartoq soorlu nunatsinni timersornikkut aaqqissuunneqartartut annertunersaata ACR-ip ingerlanneqarnerani takusartagarput tulluusimaarnarlunilu tuppallernaqaaq. Taamaattumik ikiuussimasunut oqaqqikkusuppunga tamassinnut qujanarsuaq. Nunarput ima angitigivoq sumiiffii tamarmik immikkut alutornassuseqarlutillu pinnissuseqarput. Uagullu qeqqani iluatsitsisimavugut nunatarujussuaqaratta ukioq kaajallallugu imaasiallaannarlugu tikinneqarsinnaasumik. Sermersuarmut biilerluni takornariarnerit, aningaasaateqarluartunik umimmanniartitsinerit, qaqqani nunakkullu sisorartitsinerit, inuit ilaami nipaassuup ataani pilluarneq misigalugu qimussernerit, nunatarujussuarmi qujamasunneq misigalugu pisuttuarnerit sukkilernerillu. Tamakkuupput illersornissaqarfiup Kangerlussuup mittarfianik atuinnarnissaminik aammalu 2023 kingorna timmisartorsuit takornarissanik ilaasoqarlutik missinnaajuaannarnissaannik Naalakkersuisut oqariartuuteqarlutillu neriorsuinerisa kingorna aningaasarsiornikkut ineriartortitseqataanissatsinnut siunissamut neriulluarfigalugillu isumalluarfigisagut. Aqqusinersuup ukiorpassuarni oqaluuserineqartarsimasup kiisami nuna tamakkerlugu politikkikkut timitalimmik tapersersorneqalernera umiarsuillu takornariartaatit Kangerlussuarmi ilaasuminnik paarlaassisarnerminnik ingerlatsiinnarusunnerisa kingorna aammalu Naalakkersuisut siulittaasuata Kangerlussuarmi aningaasaleerusuttut aningaasaliinissaminnut ersissuteqartariaqannginnerannik oqariartornera eqqarsaatigalugit isumaqarpunga isumalluarnissatsinnut pissutissaqarluarluta. Neriuutigaarpullu naatsorsuutigalugulu avatangiisinut pinngortitamullu sunniutaasinnaasunik piffissami uani tusarniutigineqareerpata ATV-nut aqqusinissaq Kangerlussuarmiillu Aasivissuit tungaanut aqqusinissaq aasamut sanallugit aallartissallutigit. Tamatumunngalu assorujussuaq qilanaaqaagut. Ikiorneqarnissamik pisariaqartitsigaanni ikiorneqarnissamik noqqaassuteqarnissaq kanngunartuunngilaq. Meerartatta pisinnaatitaaffiinut isumaqatigiissummut ukiut 30 matuma siornali peqataalersimagaluarluta inunnillu isumaginninnermut tunngasut tamakkiisumik nunatsinniit kommuniniillu akisussaaffigineqalereeraluartut uagut nassuerutigivarput sullissisunik ilinniarsimasunik immikkullu ilisimasalinnik amigaateqartuarnerput pissutigalugit tamakkiisumik kommunimi kisimiilluta kivitsinissarput artoratsigu. Tamannalu aamma NAKUUSAp meeqqanut isummersortartuiniit meeqqat pillugit sulianik suliarinnittarnerup arriippallaarnera pillugu uparuarneqarpugut. Akisussaaffiullu nammineq tigoreersimanera pissutigiinnarlugu ikiorneqannginnissatsinnik aalajangissagutta nalunngereerparput tamanna meerartatsinnut pitsaanngitsumik kinguneqartartoq. Taamaattumillu pisariaqartitagut aallaavigalugit naalagaaffimmut ikiorneqarnissatsinnik noqqaassuteqarpugut. Naalagaaffiullu ukiuni tulliuttuni 80 millioner koruuninik nunatsinnut aningaasaliissuteqarniarnera meeqqanut pineqartunut siunissami qaamanerusumik nuannernerusumillu inuuneqalernissamik aqqutissiueqataanissaat isumalluarfigaarput. Ikiorneqarusunnerpulli akisussaaffitsinnik naalagaaffimmut utertitsiniarnermik paasineqassanngilaq. Tassami uagut sulisunik amigaatigisatsinnik pissarsinissarput neriuutigalutigu aallaqqaammut Maniitsumi kingusinnerusukkullu Sisimiuni sulisunut inissialiorniarpugut. Aammalu Maniitsumi atuartitsissutini aalajangersimasuni ilinniartitsisunut amigaatigisatsinnut immikkut ajunngitsorsiaqartitsineq atuutilersipparput. Taamatullu aalajangersimanigut soorunami pitsaasumik kinguneqarnissaat neriuutigaarput. Isumaqarpungali pingaaruteqartoq eqqaamassallugu qanorluunniit aningaasanik amerlatigisunik inunnik isumaginninnermut aningaasaliitigigaluaruttaluunniit angajoqqaat ajornartorsiutiminnik nassuerutiginnillutillu pissusilersuutiminnik allanngortitsinngippata ajornartorsiutit milliartornavianngimmata. Taamaattumik angajoqqaanngorsimagaanni anaanarpalaarnerusumik ataatarpalaarnerusumillu tamatta pissuseqarnissarput ilungersortumik kaammattuutigissavara. Ilaqutariinnullu immikkoortortaqarfitsinni sulisugut qujaffigalugillu nersualaarusuppakka suliamik oqimaatsumik inuiaqatigiinnilu ikiorneqarnissamik pisariaqartitsisunik sullissinissaminnut piumassuseqarnerat pillugit. Inuiaqatigiinni sunamitaavaana kukkusimagatsigu Sisimiuni Knud Rasmussenip højskolianiuppat, Maniitsumi efterskolemiuppat, ilinniagaqarnermut atatillugu suliffeqarfimmi praktikkerneruppat, allaammi aamma ilinniarnertuunngorniarfimmiuppat, inuusuttunngornermi ajornartorsiuterput assigiimmik tassaalersimasoq sinimmik naalagaqarneq. Uanga nammineq ilinniarnertuunngorniarfimmi ilinniagaqarsimanngitsutut, ilinniarnertuunngorniarfik qaffasissutut inornartutullu isigisanni tupigusuutigivara aamma tassani inortuisarneq atuanngitsoortarnerlu allaat annertuumik aamma ajornartorsiutaammata. Taamaattumik apeqqutigeqqikkusuppara inuiaqatigiittut sunaana kukkusimagatsigu kalaallip inuusuttup ilisarnaataanut allaat tamanna ilaalersimasoq. Tassungalu tulluartillugu Johan Karl Lennertip taallia tusartilaarusuppara. Nunavit kusanartup nukissuisa nukissaqalersimmatit, erliguuk, piguuk, nuannarimmatit nukissaqalersillutit, qaa inuusuttutit makigit, sorsulissagavit, taama pinngikkuit qamitaassagavit. Arlariinnik oqaaseqarneq tassaavoq nunatsinni ilinniarsimassutsip qaffassarnissaanut aqqutissarput. Taamaattumillu inuusuttatta nunarsuarmioqataanerulernissaat, nunarsuarmioqatigiillu oqaasiinut pikkorinnerulernissaat angorusoqaarput. Illoqarfiillu assigalugit nunaqarfittatsinni sukkasuumik killeqanngitsumillu internetsimik atuisinnaalernerat meerartatta nunarsuarmi sumiikkaluartunilluunniit tuluttut ilinniartinneqartarnerisa pitsaanerulernissaat isumalluarfigaarput. Tassami taamatut digitalimik periarfissaqalerneq nunaqarfittatsinnut qaffariataavoq angisooq. Ukiumiit ukiumut meeqqat atuarfianni angusat allanngorartaraluartut ukioq atuarfiusoq kingullermi atuartuni angajullerni tuluttut allattariarsornermi oqaluttariarsornermilu ukiup siulianut sanilliullugit qaffariarujussuarnerat tulluusimaarutigeqaarput. Allaat nuna tamakkerlugu agguaqatigisitsinermi qaffasinnerpaamik angusaqarlutik. Ullumikkullu inuusuttatta ilaat Portugalimi, Japanimi, Canadami, Italiamilu oqaatsinik ilinniariarlutik angalasunut aningaasatigut tapeeqataalaarfigisimasatsinnut qularnanngilaq inuusuttunut taakkununnga periarfissaq tunissutigineqartoq nunarsuarmioqatigiinnilu ilinniagaqarsimasuunissap pingaaruteqassusianik perorsagaasimasut akornanniinneq misigisaq angisuujullunilu inuttut perorsaataasimassasoq. Neriuutigaarpullu Namminersorlutik Oqartussat uagullu kommunimiit tapiisinnaalernigut taamatut aallartartut amerlanerulersikkumaaraat. Ilinniartitaanermut toqqaannartumik kommunimiit akisussaanngikkaluarluta nunatsinni teknikkimut ilinniarfimmik Qallunaallu Nunaanni teknikkimut universitetimik pitsaasumik suleqateqarnerput iluarisimaaqaarput. Nunatsinnilu inuussutissarsiutit pingaarnersaannut sammisumik, tassa aalisarnermut teknologinngorniarluni ilinniartitaanermik kommunitsinni ilinniarfeqalernera, maskinmesterinngorniartarnerullu aallartinneqalernera, Nuannaarutigalugillu isumalluarfigeqaagut. Issittumi ingeniørinngorniat taakkualu saniatigut immikkut nunarsuarmi sumi tamaniit aggersut semesterimi ataatsimi aammalu Atlantikup avannaani ilinniarnertuunngorniarnerup ilaa kommunitsinni ingerlanneqartalernerisa kingorna inuusuttut akornanni suli annertunerusumik nunarsuarmioqataarpalaarnerulernissarput takuneqarsinnaallunilu malugineqarsinnaalissaaq. Naalakkersuisullu nersualaarumavakka savimineernermik ilinniarfiup teknikkimullu ilinniarfiup ataatsimuulersinneqarnissaannik suliniummik aallartitsisimanerat pillugu. Tassami ilinniarluarsimasut atorfii akissarsiarissaarfiusut Nuummut eqiterunneqarnerisa kommunit akornanni naligiinnginnermik annertuumik pilersitsisimaneq kikkunnillu tamanit takuneqarsinnaalersoq politikkikkut qanoq iliuuseqarfigineqanngippat kommunit sinneri siunissami tassaalissapput annerusumik taamaallaat SIK malillugu akissaasersorneqartunit najugarineqalersut. Taamaattoqarnissaalu Inatsisartut Naalakkersuisullu sinerissami sumiiffinni assigiinngitsunit qinigaasimasut ilumut kissaatiginerlugu. Tamannami kissaatigineqanngippat silaannartatsinnik nakkutilliisussatut atorfiit akissarsiarissaarfiusut nutaat pilersinniarneqartut sooq allamut inissinniarneqanngillat. Silaannaap kissatsikkiartorneranik pissuteqartumik nunat annertuumik eqqorneqartut eqqorneqartussallu akornanniippoq nunarput. Ilaatigullu tamanna malunnartinniarlugu biilit mingutsitsinngitsut atorlugit Kangerlussuarmi 2021-mi biilinik sukkanniunnissarsuaq aaqqissuisussanut isumaqatigiissuteqarfigivarput. Aaqqissuussinissarsuarlu nunarsuarmioqatitsinnit ima soqutigineqartigivoq maannamut inuit malinnaaniarlutik 500-nik ikinnerunngitsut Kangerlussuarmukarnissaat ilimagineqarluni. Aammalu sukkanniunnerup ingerlanneqarnera internettikkut 300 millioninit malinnaavigineqarluni isiginnaarneqarnissaa naatsorsuutigineqarpoq. Taamaattumik oqartariaqarpugut pisussaq Kangerlussuarmi aningaasarpassuarnik kaaviiaartitsinermik kinguneqassammat aammalu nunarput annertoorujussuarmik nunarsuarmioqatitsinnut akeqanngitsumik nittarsaanneqassammat. Neriuutigeqaarpullu aaqqissuussineq unnuisarfinnik pitsaasunik sermersuarmut isikkivilinnik pilersitsinermik kinguneqarumaartoq. Siunissami kissaatima annerpaartaraat pitsaanerusumik inuuneqalernissara. Meeraanera sakkortoorujussuuvoq. Meeraanertut taaneqarsinnaanngilaq. Meeraanermi toqqissisimasuussaavoq. Meeraanera kingumut takorlooraangakku taamaallaat aliasunneq kisimi eqqaasassaavoq. Arnaq meeraanermini atornerlunneqarsimasoq ilaatigut killiliisami taamatut oqariartuuteqarpoq. Inuuneq nunarsuarmiiffissatsitut tunniunneqartoq taamak sivikitsiginera eqqarsaatigalugu assorujussuaq alianartuuvoq inoqatigut taamak amerlatigisut peroriartornerminni ima alianartigisumik misigisaqarlutillu atugaqartinneqartarmata allaat imminnut ajukkuttunngortinneqarlutillu imminnut naleqartinngitsutut misigisimalersinneqartarnerat. Taamaattumik ilaquttagut ikinngutigut ikiorneqarsimannginnertik pissutigalugu imigassamut ikiaroornartumulluunniit nakkarsimasut uparuartuinnarnatigit ikiorneqarnissaminnik oqaloqateqarnissaminnilluunniit pisariaqartitsinersut aperinissaannut pikkorinnerulertariaqarpugut. Tassami oqaatigineqarpoq kisimiittutut misigigaangatta inunnillu qanitatsinnik sumiginnarneqartutut misigigaangatta timerput nillialersartoq. Soorluli Siiva Fleischerip taalliami ilaanni imatut aperigaatigut: Inoqatit nakkalerpat sapigaqarluni oqassanerputit pisuuvutit, qatanngutit naalliuppat ikioqqulluni illit alassanerpiuk, utaqqivaatit aana oqanngilarli nakkalerluni neriuutigaa takussagit, kissaatigaa ornissagit. Taamaattumik iluunngarlunga kissaatigaara ajornartorsiutip meerartatsinnut sequtserisup kinguaariinnut ingerlaqqittarnera unitsikkusullutigu katsorsartinnissamut aningaasaliissutigisagut siunissamut neriuuteqarluni inuuneqarnissamut aqqutissiueqataajumaartut. Tassami upperaarput killiliisami peqataasunik oqariartuutigineqartoq qanorluunniit nuanninngitsigisumik misigisaqarsimagaluaraanniluunniit nuannaaleqqittoqarsinnaasoq. 2020 qanortoq ilinnut tassaagili neriunnermik nuannaarnermillu ilinnik misigisaqarfiusoq? Tamassilu ukiortaami pilluaqqigitsi, qujanarlu.